obututukano mega y'omubiri onyagusira goikibwa senka ya echinsa isano na isato chabutuko kurwase chinsemo chia Machakos asotanyareti kurara nyomba na koiranigwa gochia enkendo ya Ogembo mubiri onyagusira nigo rusiwa senkendio ya Ogembo chingaki oboina bwaremwa na koene nyagusira kegimaritiko ria rero Samson nigarengase ekiombekeri kia NYS ensemo ya yata ime county ya Machakos asanyarete kurusia obogima bwaya so gwesungia engorio murikita Polinali Sakama na bwateletio obotioru agotumanya senchere bwikira asenke yege yanyagusira Samson yangagutambo omusaulenge gosoma ase skuru ya National Youth Service NYS nigamatanga yaba yobotutukano maega yomubero ekurusi wa senke ndwemo ime ya Machakos na gwikiwa senka yaba chinsa isano na isatu chabutuko asoko ngusana na kwenegetigwe omubero ekwiranigwa senke ndu Ogembo obutuko bwo asoko igwana kwenekigwa maega yechinkwana gokorekana asegati yabo no mubero ekwiranigwa inga chinsa chamara gobiri gotinde kwa kengima biwa nchasa marieta ngoro kwa omwalimu Job Ochoki mwana oyo sirete no mwana boe kasini yane nkaiga nigo toichane tekera gare ngo mwana bie ko mumurase nkero chakagenderie family lakini bono bahati mbaya osirire yonda itekoireneria baamate n'abasani na kobwamo n'abana aba bagotokonya kuri mubo inangambiye mono ekiagera ekero amagosa ari etigororekana make ugo gutebererani kwaba nigo baita babuango na kiakoera bamuretire tokomwenie goikera iga ndora beri tukamarenda ku Machakos yata tukamukiga iga butukange sanana goitana ukawa kairua Ogembo moshari twagenda wano twamarenda ningolengire bintu murongo biri nyagusira nigasirete obogima bwaye asogwesunga igoro yomote ime ya skuru yo ya NYS aro ni nyang'au mwana nyagusira no muchukorone ekero mwana asirete igarenge duty officer umwana onagwenete kobigasi asobutuko bakurinda esu babaisa yabekere gwitana nerore bari bare gosoa barusia bari barenge gasi igatuka mwana oyo taiyo uyu mukubwa agakontagitia bare bamwa ba polisi baye bamurigia sare obutuko obu baguchikogenda asa kurara erie kiagera mbutuko yarenge bakanyore gitanda ekiribusa mbamonyora nyoena ase simi ya limit bakoiranire no mukubwa ote obosirire bagatebiwa so ekurigi within the compound ekero bachikogenda gwichia ase metere ensema ase bakurara nari banyora omwana oyo osiriri obogima bwaye asomote wikira boniganige kerenga kyanyagusira gyo kwimukia gitambukiro gyo kwerusia obogima gitaramanyekana kerenga kyo gusira ku mwana ntora kimanya pi yoene skuru temanyiti ikiagero no mwana urenge buyata arwarite urire sapa barire n'abande aberi rororo akagenda nande musani oyo nde bwensi twaburirie bakubwa baburia bagoteba nga mbaro cyo bwate bokongu bonde bono gusirio bogima bwaye na kikere egekone nyore na kiro omonto nyoene skuru asarenge na intumuna abaibori nkagaiga ko reporter igeta Senigen Soko TV nchere tana Polinaris kama